txaus sab hauv uas meem daj cab siab ntxaij uas yuav lais cov nim meem ib tshim xyuas siv haj ywm. Nyob zoo sawv ntxov ib tsoom phooj ywg, kuv yuav los qhia ib tsoom phooj ywg sawv daws kawm lus Suav ua ke nyob rau lub sij hawm no. Yog li no kuv yuav los mus qhia lo lus hais tias koj ntxim hlub heev. 你很可愛, 你很可愛, yog koj ntxim hlub heev. Ntxiv qhov thib ob yuav rau los qhia hais tias koj puas tau muaj hluas nraug. 你有男朋友了嗎? 你有男朋友了嗎? Yog koj puas tau muaj hluas nraug. Rov qhia qhov thib peb hais tias koj puas kam yuav kuv lossis yog koj puas kam ua tshoob nrog kuv. Lus Suav hais tias 你敢嫁給我嗎? 你敢嫁給我嗎? Yog koj puas kam ua tshoob nrog kuv lossis yog koj puas kam yuav kuv los tau. 第四, yog qhov thib plaub, kuv yuav qhia txog qhov hais tias koj muaj tus hlub lawm los tsis tau. Lus Suav hais tias 你有親愛的嗎? 你有親愛的嗎? Yog hais tias koj puas tau muaj tus hlub. Yog li no hnub no kuv Neeb Xyooj Channel zoo siab ntau los mus qhia ob peb nqe lus Suav li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws xwb. Muaj sij hawm mam rov qab los qhia nej hais lus Suav dua. Yog nej xav tau lo twg thiab xav paub lo twg sau ntawv rau hauv qab, kuv mam li qhia rau nej dua ntxiv thiab pab kaum tiv tam rau kuv, nias subscribe rau kuv. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg.